grau htum ai hkye hkrang la Madu Yesu ai mying sang htani htana prat dingdawng a nga u ga law. Dai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hpang gara let hkam la nga ai, tsawra hkungga ai kanu kawa ji nban yawng hkra hte rai timung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na htani htana hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la let, dinghta mungkan ga ntsa hta mung, chyoi pra ai wenyi a lam woi madun ai hte, Karai Kasang kaw na shadaw shalan ai n-gun atsam tutnawng e lu la nga ma u ga, shawng nnan e shakram dat ai law. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na ahkying aten ni gaw, mungkan ga a jahtum maga, mungkan ga a adaw achyen, lani hte lani ahkying aten ni mung gyip wa magang sai, htum wa magang sai, dinghta ga mung hkyen wa magang sai, mat wa magang sai, masha a prat mung, salu zawn, yup mang zawn, shingnip zawn rai nna, hkoi wa aten rai sai. Ning re aten hta anhte kamsham ai ni chyip chyip rai nga ga. Shawng nnan e mahkawn langai mi hte anhte yin la rai ga. Anhte a asak hkrung lam hta e, mungkan a lam ni anhte hpe n lu hkye la, mungkan a ja sutgan ni mung anhte hpe n lu hkye la ten du na ra. Dinghta mungkan ga mung anhte hpe n ra mat na ra. Rai timung, Yesu hta nga ai ni htani htana ngwipyaw lam lu la na re. Mungkan a prat gaw yup mang zawn sha re, shingran zawn sha re, salu zawn sha re law, tsawra nu wa ni. Dai hpe dum chye let, Yesu hpang de wa ga, Yesu hpang de wa ga. Hkritung kata hta, Madu ngai hte rau, moi ma kaji ai ten kaw na, Madu nang ngai hpe, tsawra lanu lahku wa sai. Ya nye prat jahkring mi ram ai ten hta, ngai kadai hte nga ra na, ngai kadai hpe kam na, ngai chye Madu e nang chyu sha. Ru yak hkrum ai ten, Madu ngai hte rau, myi ru yawn hkyen ai hkrum wa yang, Madu nang ngai hpe, tsawra lanu lahku wa sai. Ya nye prat jahkring mi pyaw ai ten hta, ngai kadai hte nga ra na, ngai kadai hpe kam na, ngai chye Madu e nang chyu sha. Mungkan prat gaw yup mang zawn sha, nye a prat mung salu zawn sha, Madu e nang chyu sha. Madu nang hte rau rai nga yang, ngai kadai hpe kam hpa ra na, Madu e nang chyu sha. O, Madu Yesu e nang Re law, Madu e, mungkan ga gaw yup mang zawn sha re, shingran zawn sha re, salu zawn sha re, Madu Yesu nang chyu sha htani htana hkrum ai Madu rai nngai. Nanhte nang kalang mi bai na man hte sit shang ai law, nang Madu hpe sha garai shatai ga ai. Nang Madu chyu sha sutgan ni yawng a sutgan re, myit mada shara lam ni yawng a myit mada shara Madu nang re, kamhpa shara lam ni yawng a kamhpa shara re, manu dan ai lam ni yawng hta manu dan ai Madu nang sha re, na mying nsang sha a nga u ga law. Hkritung kata hta Madu ngai hte rau, moi ma kaji ai ten kaw na, Madu nang ngai hpe tsawra lanu lahku wa sai. Ya nye prat asak u gut gu wa yang, ngai kadai hte nga ra na, ngai kadai hpe kam na, ngai chye, Madu e nang chyu sha. Mungkan prat gaw yup mang zawn sha, nye a prat mung salu zawn sha, Madu e nang chyu sha, Madu nang hte rau rai nga yang, ngai kadai hpe kamhpa ra na, Madu e nang chyu sha, oh, Madu Yesu e nang chyu sha. Mungkan prat gaw yup mang zawn sha, nye a prat mung salu zawn sha, Madu e nang chyu sha, Madu nang hte rau rai nga yang, ngai kadai hpe kamhpa ra na, Madu e nang chyu sha, oh, Madu Yesu e nang chyu sha, Madu Yesu e, Madu Yesu e nang chyu sha. Madu Yesu e nang chyu sha. Yesu e, mungkan a prat gaw yup mang zawn sha re law, mungkan a prat gaw shingran zawn sha re, salu zawn sha re, nampan langai zawn sha hku sawm na bai run hkrat mat ai a prat hte bung ai. Madu Yesu, na asak hpe lu ai ni sha htani htana ahkrung lu nga ai. Dai ni na asak hte anhte na lu jaw chyeju dum ai. Hkritung kaw na mung nang rau nga ai. Ram prat wa ten hta mung nang rau nga ai. Hkying ten shagu hta na rau nga na hpe myit mada. Dinghta mungkan ga gaw sadi n dung ai, sutgan mung sadi n dung ai, arawng ayang sadi n dung ai, htani htana sadi dung ai gaw Yesu nang sha re. Nang Madu chyu sha anhte nawku na lam re, shakawn na lam re, shagrau na lam re law. Dinghta mungkan na hkrit hkam ai masha ni yu kaba ai lam ni yawng hkra gaw, lani mi na zawn hkoi mat na, hten mat na re hpe anhte chye ga ai. Ndai hkrum hkra mung lani mi na zawn yup mang zawn, shingran zawn hten mat na re, mat mat na re, ahkying aten mung htum mat na re. Rai timung, galoi mung n htum mat ai gaw, na a mying ningsang sha Madu nang sha rai nga n ta law. Dai majaw Madu hte sha myit mada ai. Madu a mying ningsang sha grau htum nga u ga. Dai na ahkying ten hta rai tim, na a mungga ni hpe hkap la na re. Chyoi pra Wenyi Madu gaw langai hkrai hpe jahkawn jahkang la rit, shadum jahprang la rit, lam woi la rit, langai hkrai hpe hkawn hkrang shangun rit, ahkying aten yawng hkra hpe hkye hkrang la ai Hkristu mying nsang hta nawng akyu hpyi lam hpang wa na ga law. Amen. Tsawra nu wa ni, ya dai ni, anhte a asak hkrung lam gaw, yup mang zawn, shingran zawn sha lani mi na nhtoi hta hkoi mat wa na, mat mat wa na hkrai rai nga ai. shinggyim masha ni kamhpa chye ai n-gun atsam ni, Karai hta tam na hpe grau nna tam shaja ai, mungkan htum mat yang, hkoi mat ai baw, mat mat ai baw, htum mat ai baw hpe e madung tawn na, shinggyim masha ni tam shakut shaja chye ai. Dai lam ni gaw lani mi nang, nang hpe shakram kau da na re. Htani htana grin ai sutgan gaw Yesu re law. Shingnip shingna, dai ni mungkan ga gaw shingnip shingna re, tsawra ai nu wa ni. Shingnip shingna re hpe anhte dum ga. Chyum mungga ngai hpe hti yu ga. Hpaji Ningli laika daw kaba 6 daw kaji 12, masha gaw shi kaman lila hkrung nga ai prat tup shingnip zawn lai mat wa sayang, shi a matu kaja ai lam hpa re ai? Kadai chye lu a ta? Jan npu e htawm hpang de hpa byin na ra ai lam, shi hpe kadai tsun lu a ta? Masha a prat ngu ai gaw, dinghta mungkan ga hta jan pru ai zawn e na pru mat wa, jan shang ai zawn e na bai shang mat wa, pang mi bai shangai wa, pang mi bai pru mat wa, hpa baw akyu rawng a ta? Hpa baw wa anhte ngam da lam hpa baw nga a ta? Shingnip zawn, shingna zawn hkoi mat wa ai. Kaja lam ni, shi a matu kaja lam ni hpa baw rai ta? Anhte mungkan ga na labau ni grai, labau shang, labau shang. Labau shang mungkan ga, labau shang mung hkrak ai. Rai timung, htani htana labau shang ai lam, Yesu hta sha re. Dinghta mungkan ga na labau ni mat mat na re. Dinghta mungkan ga na hkrit hkam ai ni mat mat na re. Hkoi mat na re, htum mat na re, hten mat na re, za mat wa na re. Dai zawn sha, anhte prat mung, salu zawn sha re ai. Htawm hpang de hpa baw byin na re hpe shi chye kun? Ya dai shi shinggyim masha ni law law, rai dum ai, byin dum ai, chye dum ai, lu dum ai, awng dang dum ai, dinghta ga na mu lu ai mi hta dan dawng ai arai ni hta, galoi n htum mat chye na zawn, galoi n mat mat chye na zawn, galoi she n ma mat chye na zawn, galoi she n hkoi mat chye na zawn, galoi mung n myit mat na myit man zawn, rai dum, byin dum, tsawm dum, rai dum rai na, dinghta mungkan ga hta masha law law sak hkrung ai. Myit malai ga, dai mungga hpe hkam dat hkam la rai yang, ya dai ni myit malai ga, Yesu hpang de kayin ga. Yesu a asak hpe lu ai ni sha htani htana a hkrung nga lu ai re. Mungkan ga a lam hpe manoi nga saga. Yaku laika daw kaba 4, daw kaji 14 kaw mung, hpun ni e pyi hpa byin na ra ai gaw, nanhte n chye nga myit dai. Nanhte a asak gaw hpa rai nga malit ta? Jahkring jahkra sha dan pru nna, hkoi mat ai salu rai nga malit dai. Shinggyim a masha prat ngu ai hpun ni e pyi hpa byin na re gaw, nanhte n chye myit dai. Nanhte a asak gaw hpa baw wa rai ta? Jahkring jahkra bai dan pru nna hkoi mat ai salu zawn re ai da. Salu ngu gaw jahkring sha hpoi. Shinggyim masha a prat, salu zawn sha re ai hpe dum chye ga, tsawra nu wa ni. Dai ni ya anhte, dat hkam la ai ni Hkristan ni rai na re. Ya ni dai ni Hkristan ni nga tim Yesu hpe madung tawn ai sha, dinghta mungkan ga na sutgan hta madung tawn ai. Karai Kasang a mungga madat na hta grau nna, arawng aya hpe madung tawn ai. Tinang a awng dang lam hpe madung tawn ai, dai gaw shamyet shanat ai. Tinang a ja sutgan gaw shamyet shanat ai. Tinang a tsawm dum ai gumhkawng shingyan gaw hten mat, tsa mat, nyip mat na gaw, tsawm dum byin dum rai na Karai Kasang mungga hpe lale ai shinggyim masha ni law law nga ai. Dai kata gaw nang ngai n lawm u ga. Ya dai ni dum hprang ga. Na a prat galoi rai na kun? Asak kaba ya dai ni lani hte lani masha asak kaba ni grai wa, asak kaba ni sha wa n re yaw. Si du gaw asak kaji kaba n lata re. Dai majaw nambat langai, mungkan sutgan hta grau manu dan ai, mungkan a arawng aya hta grau ahkyak ai, mungkan a manu dan ai ja lungseng ni hta grau manu dan ai gaw, sumsing shang na lamat re, sumsing shang na mungchying masat re, dai gaw Yesu a asak re. Shinggyim asak hte sha nang hkrung nga yang gaw, Yesu a Wenyi a asak hpe nang n lu rai yang, ndai nang hkrung nga ai nsa hkyen mat jang htum mat na ra ai, mat mat na ra ai, ngarai de, hten ai tsa de rai mat wa na ra ai. Rai timung, dai Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam ai, lup makoi ai, bai hkrung rawt ai, dai Madu Yesu Hkristu a asak, Hkristu hte rau ngai mung si hkam sai, bai hkrung rawt ai hta, Hkristu hte rau ngai bai hkrung rawt ai, Yesu Hkristu a hkye hkrang la chyeju hpe lu la ai, hkap la yen la ai masha yawng hkra gaw, htani htana hkye hkrang asak wenyi hkye hkrang la hkrum ai. Ya dai ni dinghta mungkan masha law law ni, mungkan a sutgan ni hte htani htana asak lam hpe galai gaw, kawng n nawn kau ai. Mungkan ga na rai hpe arai shadu ai, htani htana grin ai baw shadu ai, galoi n hkoi chye sai hpe shadu ai. Myit dum hprang ga, mungkan prat gaw salu sa, shingran zawn sha re ai, na a prat, nye a prat mung, salu zawn, yup mang zawn, shingran zawn sha re ai ngu hpe, myit dum la let anhte asak hkrung lam hpe, tengman ai mungga maga de anhte bai kayin let, asak hkrung ga, dum hprang ga ngu na kalang mi bai n-gun jaw mayu ai. Chyoi pra Wenyi Madu yawng hkra hpe jahtoi ya u ga law. Jahkring mi chyeju shakawn la ga. Madu chyeju dum ai, nang Madu jahtoi ya ai mungga hpe chyeju dum ai. Ndai mungga hpe madat hkam la nna, n dum hprang n dum hprang u ga. Mungkan a lam hpe madung shatai let asak hkrung nga ai amyu sha ni law law, mungkan shinggyim sha ni law law, mungga hpe madat hkam la nna, asak hkrung lam hpe kalang bai gaw gap let, Yesu hpang de kayin wa ai ni rai u ga. Sutgan hta noi nga ai ni Yesu hpang de bai noi u ga. Arawng aya hta noi nga ai ni Yesu hpang de noi noi u ga. Mungkan ga awng dang lam hta noi nga ai ni mung Yesu hpang maga de she noi mat mu ga. Mungkan ga lam ni gaw noi nga ai ni yawng hkra Yesu hpang maga de mung noi let, htani htana asak hpe hkam la lu ai ni mung tai u ga. Htani htana lam hpe mu mada na, hpawt ni na lam hpe mu mada na asak hkrung chye ni rai u ga. Chyeju shakawn ai, ndai mungga marang ai yawng hpe ga shaga rit, Yesu masang hta chyeju shakawn ai law. Amen. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.